Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name, as always, is BJ Fox, and once again we're on Zoom. I can see my co-host on the screen in front of me. Hello, Terumi.Hello, BJ! どうも、石井てるみです。本日も外資系裏技英語新しいエピソードをお送りしてまいります。よろしくお願いいたします。Oh, sorry, I forgot to say, what I meant to say was, I can see TikTok star Ishii Terumi in front of me. Yeah, here's a new TikTok star. というのは冗談でですね、そうなんですよ。TikTok はね、ちょっと6月から始めました。I started TikTok.I thought it was for like high school students, like teenagers. Yeah. のものだと思ってたんだけども、ちょっと英語でやりたいコンテンツがありまして、ちょっと TikTok って59秒までの動画が載せられるんですけれども、I thought it was very good length. Yeah. For me to do some like English 59 content. seconds. 59 seconds. Yeah. 59 seconds. で、ダジャレで覚える英単語をヒラリー・クリントンが教えるっていうのをやってます。So Hillary Clinton, me doing Hillary Clinton is like teaching how to memorize English words. Okay. And introducing some like example sentences. Yeah. Saying, God I've watched it. I like it. 見てくれた? Oh, really? Yeah. Okay, and that's actually the exact way that I studied English. Okay. Yeah, so that's how I memorized words one by one. So だからちょっとね、コツコツ暗記していきましょうというメッセージも込めて、そういったコンテンツを始めました。Yep. なのでちょっと TikTok ぜひね、ダウンロードして、石井てるみで同じ名前でやってますので、英語ご興味ある方見ていただけたら嬉しいなと思います。皆さんちょっともうご存知の単語かもしれないですけどね。I think the levels of words a bit easier.Compared to, I think, the levels of our listeners here. Yeah, our listeners, when it comes to it, they're quite high, I think. そうだよね。だから、わざわざイミディエッツとかをダジャレで覚えるレベルではないかもしれないけれども、でもね、気が向いたら、とかなんか英語を今からね、今まさに勉強しているみたいな方に勧めてもらえたら嬉しいなと思います。Okay, check it out. ありがとう、BJ。And more big news, Terumi. This month in Japan, the Ministry of Health, Labour and Welfare have enacted new legislation, new laws to prevent power harassment of employees in Japanese workplaces. はい、今月のビッグニュースといたしまして、6月1日に職場でのパワハラ防止措置を企業に義務付ける、いわゆるパワハラ防止法が大企業を対象に施行されたと、厚生労働省によって施行されたということですね。Wow, great news! Big movement, I think. Great news. Yeah, big movement, big movement. And it's from this June 2020. Large companies will have to comply with these new laws. Smaller firms have a bit more time until 2022. So, if we've got any listeners who are managers of small or medium companies, SMCs, please get all the para harassment out of your system now.大企業は6月1日をもって施行されましたけれども、中小企業は2022年の4月から。So, you still got time to do ハラスメントっておかしいけれども、違うよ。じゃあ、セクハラじゃない、パワハラをしていいんじゃなくて、それの防止するための施策を今のうちにちゃんと措置を2022年までに打って出てくださいということですよ、BJ。Yeah. So I shouldn't make a joke about that. Don't get it out of your system. Don't do any power harassment. Power harassment is not a joke or a joking matter. But I think we both agree this is an important step. すごく重要な一歩だし、今まではね、なんとなく見過ごされてきたりだとか、定義が難しかったりして、曖昧だったものが、こうしてちゃんと法律によって禁止されているし、予防措置も取らなきゃいけないっていうことが法律で定められたっていうのは、もう日本の企業の中でもね、長年見過ごされてきたものがもう看過されなくなったっていうことですごくビッグチェンジになってくるのではないでしょうか。Which is why we, 外資系裏技英語 podcast, have teamed up with the website Daijob.com to do a special パワハラ episode. はい、というわけで私たち今回 Daijob.com さんというバイリンガル転職サイトとタッグを組みまして今回のパワハラのエピソードの回をお送りしたいと思います。They are like Terumi said, a job website that helps people develop their bilingual careers, and they support, like we do, diverse and positive workplaces.
大丈夫 .com さんはバイリンガルキャリア、日本語とあと英語、英語以外の言語ですね。そういったものを使って、もう国際的だったりだとか、いろいろなdiversity だとか、positive workplaces で、そういった環境で働きたいといった、そういう方のキャリアをサポートする、そういったウェブサイトになっています。And they did a questionnaire for their listeners about phrases that they might want to know in English surrounding the issue of power harassment. And today we're going to introduce some of the answers. で、大丈夫 .com さんがアンケートを行いました。アンケートっていうのは英語ではアンケートって言わない。questionnaires。Questionnaire. アンケート、I think it's from French, right? I think it's French, yeah. ね。だけど、英語では questionnaire って言うんですけれども、アンケートをして、パワハラ周りで、の、英語のフレーズとか何を知りたいかっていういったそういった質問項目を投げかけました。で、そのアンケートに対する答えっていうのも今日ご紹介したいと思います。So let's get into this issue. So firstly, we had a couple of questions about how do you say pawahara in English and would your 外資系 boss actually understand the phrase? パワハラっていうのを英語でなんて言うのか、そしてその概念を外資系企業の上司が理解をしているものなのかといったそういった質問をいただきました。I think we actually brought this up in episode 16 in our Made in Japan English episode. But yes, it's katakana. Yes, the words come from English.But a normal Westerner or foreigner who speaks English will not understand the words pawahara. Even the phrase power harassment is actually 和製英語。私たちの外資系裏技英語エピソード16でご紹介したと思います。パワハラっていうのはもちろんもう日本でできた英語、つまり和製英語です。で、カタカナでよく書きますけれども、大抵のその英語を母国語とする人たちはわからない。には伝わらない。で、パワハラの略の元である power harassment でさえも和製英語。Is it 和製英語 power harassment? Yes, but power harassment, the phrase, originally comes from Japan, but Yes. I now think it has graduated 和製英語 and become full English. It started in Japan and now actually can be used in English as well. Really? Like plus alpha? Well, plus alpha, we haven't tried hard enough yet. It hasn't そう quite. か。まだ英語化してないけれども、パワーハラスメントっていう言葉はもともとは日本でできた言葉だけれども、ちょっともうその概念というか言葉として発達しすぎて今ではもう英語認定じゃないけれども、英語を母国語とする人たちの間でも使われ始めているんですね。Yeah, it's not actually, I checked, it's not quite in the Oxford Dictionary yet. It hasn't made that final step of getting into the dictionary, but I do feel that most people in the UK, in America, will understand the phrase power harassment. まだ辞書には登録されていない。まだそこまで、新語じゃないけれどもね、新しく広辞苑に載った言葉なんての日本でも毎年発表されますけれど、そこにまでにはまだ行っていないけれども、アメリカ人、イギリス人の方だったらもう power harassment といえば何のことかは理解できるし、do they actually use those words?Yeah, I think we'd more likely say workplace harassment or harassment in the workplace, but I feel that power harassment will be understood now. harassment in workplace とか workplace harassment っていうのが、元存在していた英語で、power harassment っていうのは、パワーっていうのは日本人がつけたところだけども、もう今では power harassment で、外国英語圏でそのまま通じるっていう言葉になりつつあるんですね。And I like the phrase power harassment because often in the UK we'd break it down: sexual harassment, physical harassment, verbal harassment. But I think power harassment is a great umbrella phrase. 今まであった英語の言葉だと sexual harassment、セクハラだったりとか physical harassment、身体的な苦痛を与える行動だったり verbal harassment って言って言葉で相手を責めるとか言って、そういった言葉にブレイクダウンされてたのが、パワーハラスメントのはそれらを全部網羅したアンブレラターム、傘みたいな、全部網羅した、新しい言葉というわけね。Okay. Okay, BJ. Have you ever felt like you were power harassed? Okay, I don't think we would say, have you ever been power harassed? I think we wouldn't use it as a verb like that. We would say, have you ever been on the receiving end of power harassment?
これは Have you ever experienced power harassment? That also works. Have you ever experienced power harassment? Have you ever suffered power harassment? I guess we use it more as a noun than a verb. ああ、なるほど。名詞として使う方が多い。まあでも、Have you ever experienced power harassment だったら、まあもしかしたらやったサイドを経験したっていう質問にもなりかねないから、like, have you ever been on the receiving side? まあそれを受ける側に、を経験したことがあるかって、そういう聞き方をするんですね。Okay. And to answer your question, I would like, not really. Not directly. I haven't directly been on the receiving end of power harassment, but I have definitely been in workplaces where I have witnessed it. Well, you said not directly って言ったけど, I think that's a difficult part of power harassment. It's not always so direct. That's obvious. So that's easy in a sense. Yeah. Power harassment is always ambiguous and it depends on how the receiver felt. だから、私は BJ が、なんか、直接ではないけどって言った時点で、I think you were also on the receiving side of the power harassment. I think you could say that. Yeah. As you explain that, I agree. You know, I've been in workplaces where, you know, lots of shouting, you know, some employees were treated very badly. And when that atmosphere is there, it does affect you as well. Yeah, sure. じゃあ、直接受けたことはないってさっき言ったのは、もう職場で怒鳴る人がいたりだとか、もうすごいひどい扱いを受けている人を目撃したことがあって、まあ、それの目撃するのもit makes you feel very bad だから、まあ、間接的にパワハラには会ったことあるし、見たことがあるっていうことなんだね。But this was in the UK. This was, let's say, really? over 10 years ago now. And at the time, I saw it and I just thought that was work. I thought, I was young. I thought you had to work hard. I thought bosses get angry sometimes, but that is what the nature of working in an office is. But it doesn't have to be that way. いや、本当にその通りで、Yeah, when I was young,You can't judge if that's wrong or right, or if you have to tolerate that, or you can, なんか、これは間違ってるって思っていいかっていう判断もつかない頃って誰しもあると思うんですけれども、まあ BJ もね、まだもう10年以上前で若い頃で、まあ職場とはそういうものだって、ね、これぐらいは耐えなきゃいけないんだって、で、上司も怒鳴るのが当たり前だからこれは耐えなきゃっていうのは当然私も思ったことありますけれども、まあそんな理不尽なことは、まあそもそもおかしいんだっていうことが、まあこうして法律で明らかになったということですね。Yeah. So, you know, I think like now there's laws in place. I think generally there's a higher level of awareness of what is harassment now. もう法律にもなりましたし、higher level of awareness. もうみんながもっと自覚的にこれからなっていく、そういう時代になっていくのではないでしょうか。Yeah. What about you, Terumi? Any experiences of power harassment? いや、まあ、not really. なんかまあ、外資系の企業にいたので、厳しい環境にはいたけど、でも、まあ、なんか、理不尽って、英語でなんていうのが一番いいんだろう ?irrational? Irrational, yeah. Irrational? Does it make sense? Not reasonable? みたいなことはそんなになかったかな。なんか、I saw someone who was like, なんつうの scolded. 人前で怒られる by his boss. How do you say that? Yeah, like told off. We don't say scolded that too often. Told off in public, told off in front of other colleagues. そう、told off. Such a big ね、フリーアドレスのでっかい部屋で、そうやってすごい怒られてる人がいて、That's obvious, like a power harassment. Like it doesn't have to be in front of a big audience っていうか、大きい部屋で人がもういるのに、そこで怒るのと小さい部屋で怒るのとはまた違うから、まあそういうのは見たことあるし、ね、never makes people comfortable だから、まあまあそういったことはあったかな。Tell me a question. Do you think that the boss in that situation scolded that employee in front of an audience for deliberately? Like, did he want to embarrass the person or did he maybe want to teach everyone a lesson? どうかな Maybe
it came from his low awareness. わかんない。どうだったんだろう。なんかわざとね、晒し者じゃないけれども、そうやって、人に見せることでも、or maybe it made him feel good. なんか人前で怒ってる俺みたいな。わかんないけど。Yeah. But anyway, I think his, like, awareness was very low, I should say. Yeah. Well, let's keep working hard to keep raising that awareness. And what we want to do today on this podcast is teach you some useful phrases in English to bring awareness to power harassment. はい、というわけで今回はパワハラっていうちょっと硬いトピック、シリアスなトピックですけれども、パワハラ周りの英語フレーズをご紹介していこうと思います。So one of the questions we received most was, what would you say in English if you either saw or experienced power harassment? 私たちがいただいた質問の中で一番多かったものが、パワハラの現場を見てしまったり、もしくは経験したという時にはどうしたらいいかっていう、そういった質問でした。Now, firstly, I think even before the phrase, the key thing is the mentality. If you see harassment, say that you've seen it. Don't ignore it. Call it out. パワハラの現場遭遇してしまったら、英語でなんて言うかも大事なんですけども、それよりも大事なのは、メンタリティですね。心構え、そういった境遇にはね、遭遇したくないですけれども、もし、パワハラの現場を見てしまったら、もう見たと言って、そこ、イグノーしてはいけない。それを無視するのではなく、誰かには伝えなければいけないということですね。Yeah. So, typically when we talk about urawazas, we mean, they should be quiet, they should be subtle. The secret is you don't spot an urawaza. 今までご紹介してきた裏技、裏っていうぐらいなので、もう、さりげなくやることが大事。quiet でね、そーっとすることが大事でした。そこにあまりにもスポットが当たるのだと裏技にはなってないっていうことでしたけれども、ちょっと今回は違ってきますかね。Yeah. With power harassment, you shouldn't be subtle, and I'll say it again.Call it out. Call it out. Call it out. Call it out ってどういう意味だろう ?Call. I think maybe it means like on a basic level, like shticky sort of like to say that, hey. But we use it often when, if you see some bad behavior, call it out. To the person or to someone else? Just to the third party? Either. I would actually say, maybe the best way is to call it out to the person.Wow. Even if that's your boss. Yeah. Well, in that case, it's very difficult. And in that case, you would call it out to HR or someone else. But especially when, like you said earlier, a lot of the issues surrounding power harassment is that it's very ambiguous. And maybe people aren't doing it deliberately. So in that sense, calling it out to the person, maybe you're actually doing them a favor. Maybe they're not aware.that they're doing something wrong. If they're shouting at someone in a room, that person knows what they're doing. But if they're just maybe being a little bit offensive, a little bit too much, maybe just calling it out is actually a nice thing to do for both parties. パワハラをしている人ってのは大抵自覚がない場合がある。自覚がないからこそ行き過ぎた、言動、言葉で言ったりだとか態度に示したりってしてしまうから、そういう人にはちゃんともう直接指摘をするっていうこと周りがなんかあの人やばいなって言って、こっちも見逃してしまうのではなくって、勇気を出して、指摘するっていうことが大事になってくるのではと。難しいですけれどもね。で、もしその人に直接言える関係性ではないのであれば、HR だとか人事だとかに自分がちゃんと言う。で、自分のためだけじゃなくても、周りの職場の人がそういった目にあってたら、そういうのを自分がちゃんと指摘してあげる。なんか密告じゃない、密告ではないな。ちゃんとあの人がこういった目にあってました。あの人はパワハラをしているのではないでしょうかということをちゃんとこれからは声に出していっていくっていうことが大事になっていくんじゃないでしょうかね。So a basic phrase to call it out would be, that is power harassment. That is power harassment. That's such a direct way of saying. Yeah, it's kind of like a modern version of this is a pen.So, This is a pen レベルですごいはっきりとずさっと言ったけど、That is a power harassment ってもうはっきり言っちゃった方がいいんだ。
Well, actually, I think maybe it's too direct. It's a good phrase, but it's too direct, and it's maybe quite hard to say. So what could you say instead? Well, let's just first look at a situation where you aren't experiencing power harassment, but you witness it. ではまずは自分がパワハラを受けたわけではないけれども現場を目撃してしまった時に何て言えばいいかといったそういった状況を見てみましょう。So instead of saying that is power harassment, which is very direct, you could say something like your behavior right now could be considered harassment. That is power harassment だとちょっと直接的すぎるので代わりに言えるフレーズっていうのが Your behavior right now could be considered harassment あなたのたった今の行動はハラスメントと認識され得ます。直訳するとそのようになります。はい。And likewise, you know, we said right now just then. You could also say something like your behavior in the meeting, your behavior earlier could be considered harassment. はい、先ほどはあなたのたった今のという言い方をしましたけれども、直後に指摘するっていうこともないかもしれない。そんな時は、your behavior in the meeting とか earlier。さっきの会議中でのあなたの行動だとか、earlier だから、さっきのって意味になりますけれども、それはハラスメントとみなされますよっていう、そういった言い方もあります。Yeah. So, yeah, you're not saying that is definitely harassment. What you're saying is it could be considered. It's like a very delicate way of going round. すごいね。なんか that is power harassment っていうその言い方もハラスメントになっちゃうよね。これだけ強いとね。That's true, actually. なので、ちょっとmodest というかね、角の立たない言い方としては、your behavior could be considered harassment。ハラスメントとみなされますよ、みなされることがあり得ますよっていうちょっと柔らかい言い方で指摘をするのがいいでしょう。And if it's not behavior, it's, let's say it's something the person said, it's their words, you could say something like, your comments right now, your comments earlier could be considered harassment. はい。先ほどは behavior っていう、行動でしたけれども、behavior、振る舞いですとか行動でしたけれども、言葉だったら your comments right now とか、your comments earlier というように、またそこも入れ替えて、この文章を使っていってみましょう。And then when you say that, what will happen, what will almost certainly happen is the person says, oh, I didn't mean that. I didn't mean it to be harassment. はい、これを言われたとき、ほとんどの人は、I didn't mean it. そんなつもりはなかったんだっていう人がいるでしょうね。だからやっちゃうことですからね。パワハラっていうのは。And here's a good phrase for that moment is when someone says, I didn't mean it that way, you say, it is not a matter of intent. あなたの意図は問題じゃないと。あなたがそのつもりかどうかは関係ない。受け手の問題ですからね。そういった時にあなたが、I didn't mean it. そのつもりじゃなかったけれども、あなたのインテントは、意図は関係ありません。問題じゃありませんってことを言いましょう。Yeah, or like when someone says often, oh, I didn't mean to be rude. I just meant it as a joke. No, it's not a matter of intent. いや、私は失礼なつもりじゃなくて、ちょっとジョークのつもりだった、みたいな言い訳をしたもですね、つもりっていうのが結局、あなたの意図は今どうでもよくって、受けた側の視点で考えなければいけないから、your intent doesn't matter ということですね。Yeah. So that's what happens when you see power harassment. What should you say when you're experiencing power harassment?なるほど。パワハラを目撃してしまった時のフレーズを紹介しましたけれども、今度は、もし自分がパワハラを受けてしまったら、受けることになった時に使えるフレーズをご紹介します。Yeah. So like, imagine you're that person being shouted at in the middle of an office. It's very hard for you to be so direct and say, that is power harassment. Stop it. That's very difficult to say.そうよね。なんか職場でいろんな人が見てる中で、怒鳴られてたとしてみんなが見てる前で怒られてて、Stop, that's power harassment なんてことが言える関係だったらそもそもそこまで怒られてないわけで、そういうやっぱ立場の違い、立場が上下があるからそれだけ怒られている状況の中で、その立場が強い人に対して、That's a power harassment っていうのは I think it's almost impossible, BJ.I think it's almost impossible. Yeah, Even like so I'm a confident guy, but I don't think I could say that. But what you can say is something like,
You're making me very uncomfortable. You're making me very uncomfortable. あなたは私をとても不快にさせてます。You're making me very uncomfortable. まあこれもちょっとね、実際言うのは勇気がいるかもしれないですけれども、まあでもね、あなたも気づいた方がいいです。ちょっとそこまで言わなくてもいいんじゃないですかっていう時は、でもこれくらい言わないと、本当にね、なんか言い返せないと職場って舐められますからね。ここまでは言われすぎなんじゃないかっていう時ってのは、まあまあ、ちゃんと自分が思うこと、感じたこと、ここまで理不尽なことを言われる筋合いはないんじゃないかっていうことはちゃんと you have to say it explicitly, I think. Yeah. So tell me, again, this phrase is a good blanket phrase to learn. You're making me very uncomfortable. You can say it in other ways as well. So maybe just repeat after me. Okay. You are making me very uncomfortable right now. You're making me very uncomfortable right now. So like right now, in the moment. What I like about this phrase, Tedemi, is I think sometimes if you say that is power harassment, then the other person might say, no, it's not. And then it becomes like an issue of what the definition is. なるほどね。That is power harassment って言っちゃうところの、まあ、懸念点は、いや、これはパワハラだ、パワハラじゃないって言ったそういう定義のアーギュメントに発展しかねないけれども、そう、that is making me uncomfortable って言ったら、それは相手が否定しようがないから、そういった言い方にした方が、向こうから言い返される隙を与えないっていうことになるわけね。Yeah. And I think there's this undertone, this unspoken message within that phrase that you are feeling harassed. You know, and the other person, the offender, can't deny how you feel. You're making me very uncomfortable. あなたは私を不快にさせているっていうそのフレーズは、もうハラスメントって言葉は使ってないけれども、もう言外に、こう、まあ今、私はハラスメントを受けているっていうことを含ませるし、まあ自分が今不快に感じているその気持ちそのものは相手は否定することはできない。Yeah. So, a couple more examples, Tedemi, of how you can use this phrase. If it's something someone is saying that is making you uncomfortable, you could say the phrase, your tone of voice is making me very uncomfortable. Your tone of voice is making me very uncomfortable. あなたの声のトーンが私をとても不快にさせています。そんな言い方もできると。Okay. And that's a very good phrase as well, because sometimes people can be very polite and still be harassing. You know, you can do all the rules. You could be saying in keigo. You could be saying it in the most polite way. But if the tone is threatening, that's still harassment. その通りだ。たまにね、言っていることはとても丁寧だけれども、声のトーンとか、言い方が威圧的ですごく恐怖を与えている。そういった言い方ってとっても、文字にしたらわからないけれども、声の出し方とかで相手に恐怖を与えているっていう場合もあるから、その場合は、your tone of voice is making me very uncomfortable. そういうふうに言うこともできると。なるほど。Yeah. And just finally, again, we talked about this in the previous example, but your behavior is making me very uncomfortable.Your behavior is making me very uncomfortable. あなたの振る舞いが私をとても不快にさせていますと。はい。This episode of 外資系裏技英語 is brought to you in collaboration with Daijob.com, Japan's #1 job site for bilingual people. 英語をはじめ、外国語を活かして転職したい人や、外資グローバル企業でキャリアアップを目指す人に役立つ情報が満載。外資系企業で実際にキャリアを積んだ著名人たちのコラムも好評連載中です。So, Daijob.com has been running for over 20 years and over 600,000 people have used it, including, Terumi, me. I've used it. Oh, you've used it! Okay, great! 転職を考えている方は、サイトに履歴書を登録すると、企業から直接オファーが届くスカウトサービスも利用できます。登録はもちろん無料です。ぜひぜひぜひ皆さん Daijob.com で夢を叶えてくださいね。By the way, the questions received for today's episode were from Daijob.com's users, so thank you all very, very, very much. Okay. Yep. Now,
you've seen power harassment. Maybe you've experienced power harassment. You don't feel comfortable enough to call it out directly, so you need to report it. パワハラを目撃したりとか自分が経験したり自分が直接受けたりっていう時に直接相手に指摘するっていうのが難しい時にはじゃあどのように報告をすればいいでしょうか？ Let's imagine that you're going to the HR department. You might say something like, that is not appropriate behavior for the workplace. That is not appropriate behavior for the workplace. HR だとか人事担当のところに行って、職場での振る舞いとしてはふさわしくありませんっていう、こういった言い方をしましょう。Now, again, we're not saying the words power harassment. パワーハラスメントっていう言葉は使わない。And this is not because it's waseg, or this is not because we're too scared to use the words. It's because we're trying to maybe avoid being too direct and to avoid technicalities. To avoid technicalities. Technicalities っていうのは、このパワハラっていう概念に引っ張られすぎないためにっていうことかな。What do you mean by we want to avoid technicalities? I've just seen it in the past where, if you call it by its name, then people get into the discussion of definitions again. Or actually, no, that is allowed, but it doesn't, that's not the point. If it's terrible, if it's bad behavior, whether strictly speaking, it's not power harassment, it still needs to be stopped. なるほど。もしパワーハラスメントっていうそういうワードを持ち出してしまうと、もう定義の話になってしまう。じゃあ何がパワハラで何がそうじゃないのかっていう、そっちの話になってってしまうので、そういった言葉をまず置いといて、こういった職場ではふさわしくない行動が見られたとか、そういった言い方にすることで、それはパワーハラスメントであろうとなかろうととにかく良くないっていうことにはなるので、まずはそのパワハラっていう言葉を先行させないように、そういった振る舞いだとか言葉だとかそういったものがアプロプリエイトじゃないっていう言い方をするっていうのが話を前に進めやすいでしょうと。Yeah, it kind of makes me think, imagine like you're having a relationship trouble with your partner, your girlfriend, and, you're sending emails to your former girlfriend, and then she says, are you having an affair? And you're like, well, no, I'm not having an affair. But it doesn't actually clear the issue. You become focused on that one word, affair or power harassment. This is not a... This is not BJ の This is not 勝てない裏技英語 by the way. This is not BJ が勝てないでやっている裏技ではないけれども、例えば、カップルがいて、彼氏が元カノにメールしてたのが今の彼女にバレちゃった時に、なんで元カノにメールしてるの That's an affair! つって浮気だって言っちゃうと、いや、こんなの浮気じゃないよって、何浮気ってなんでこんなの浮気って言うのみたいな感じになって、とにかく浮気って言葉で、また別の問題が発生してしまうから、まずは、そのメールを送っていたっていうそのイシュー自体にフォーカスするのがいいということね。なるほどね。Focus on the feelings. Focus on the feelings, not necessarily the technicalities, the technical terms. そういうことをされた時の気持ちだとか、そういうのを見て不快だったっていう、そういった気持ちの方にフォーカスをして、そういうテクニカリティーズっていうそういうターム、言葉に引っ張られないようにしましょう。So that's a very good phrase. And can I just say one other point? If you aren't sure if something is power harassment, if you're not sure if someone's going too far, it's still a good idea to call it out. これはパワハラかどうなのか、これは本当に行き過ぎててパワハラとも言えるのかどうなのかっていうのに自信がないとき、well, in most cases, パワハラ is very, I think, ambiguous だから、これは行き過ぎてるかどうかっていうのは自分の中で判断できないこと、確信が持てない時もあるかもしれないけども、それでもちゃんと指摘するっていうのは大事だと。Yeah, maybe it's just a colleague who's being too friendly to, let's say, a female colleague. Now, maybe he has got no ulterior motives, no negative motives. But maybe he's not aware that what he's doing is making the person uncomfortable. So do it as a favor to him and just say, look, by the way you're talking to that colleague, the way you're talking to her could be considered harassment. So just be careful.
例えば男性が女性に対して、職場でちょっとtoo friendly になっちゃって、良かれと思って悪気もないんだけれども、傍から見ていてあれは too much なんじゃないかと思えば、それは、あれはちょっとハラスメントになり得る、見えかねないよ、受けてる本人は不快に思ってるかもしれないっていうことであれば、それは、指摘するっていうのは、なんか preventive action としても本人のためにもなるしね。Tell me, shall we hear these phrases in action? Yes. Hey, BJ. Hey, Ruben. The CMO was pretty angry on that last call. Yeah, her tone wasn't very pleasant. Her comment about Harry's English was not nice. No. You see, Harry's Australian. Of course, he has an Australian accent. To criticise his accent like that must make all our non-native employees feel very nervous and very uncomfortable about their own English. Yeah. What do you think I should do? Ruben, honestly, I would call her out on it and let her know that behaviour on the conference call could be considered harassment and see what she says. Yeah, thanks, BJ. I mean, she is pretty stressed at the moment. It is that time of month. Ruben, what? I'll stop you right there. What you just said could be considered harassment. Wait. So, what do you mean? Oh, no. So she gets stressed when the sales reports are due at the end of the month. Sales reports. Okay. Whew, sorry, I jumped to a conclusion, but be aware, Ruben, it's not a matter of intent. Oh, that was embarrassing. Let's just all try to keep the office a happy, harassment-free workplace. Yeah, of course. All right, thanks. I'll contact her. Bye. Wow, full of harassments. Full of harassment. I will just point out, obviously, we are just highlighting these phrases. I like to think that on the 外資系裏技英語 we operate a 100% power harassment free podcast. そうですね。ちょっと大げさにするためにね、こういった文章を入れてみましたけれども、勇気もいるけれども、コンフィデントもいるけれども、やっぱもうそうしていかないといけないですよね。You know, one thing, when we're talking about Harry, so Harry's Australian, he's got an Australian accent. Yeah. Now, I'm sure this employee probably doesn't mind having made his accent made fun of, but the effects go to other people as well. You know, so like if you're making fun of an Australian person, then how does it make the, let's say the Chinese member or the Indonesian member of the team, the people who aren't as confident in their English feel? You know, I think these things are also important. It's not like if Harry says, "Oh, I'm fine about it," that's not necessarily the point. おっしゃる通りで、CMO がハリーの例えば英語のことについて言って、別にハリーが自分は別に気にしないよって言ったとしても、だったらいいよって話じゃなくて、当然それを聞いていた周りの、じゃあ他の中国人メンバーなのか、インドネシア人メンバーなのかわからないけれども、他の人が聞いて、すごいアンカンフォタブル。じゃあ自分の英語に対してもそう思ってるのかななんて、仮にね、この状況で思ってしまったら、もう思ってしまうでしょうから、もうそれはもう全体の職場環境にすごく悪影響だから、it could be considered harassment for sure ですね。外資系裏技英語 is sponsored by Cambly English Conversation on Demand。外資系裏技英語のスポンサーは、オンデマンドでネイティブと英語レッスンができるオンライン英会話の Cambly。Create a free account and use the code URAWAZA in kanji to claim a 15-minute free lesson. 無料アカウントを作成して漢字2文字で裏技と入力すれば15分の無料英会話レッスンが受けられます。Practice English and help out your podcast. 英語をたくさん練習してポッドキャストの内容をぜひものにしてくださいね。So, another episode of 外資系裏技英語. This was again quite a serious topic. さあ、外資系裏技英語、今週も新しいエピソードをお届けしたんですけれども、BJ, that was serious and difficult. I know. It's difficult to write as well, or, how to approach a topic in a light way when it's very serious. そうね、私たちはいつもちょっと楽しくお送りしようと心がけていますのでね、ちょっとトピックが重いので、今日だって笑ってないもん。
I didn't laugh today. まあでも、しょうがないね。こういったトピックもね、もちろんこういった状況も職場では起こり得ることなのでね、そういった時の英語のフレーズっていうのもお伝えできればと思い、はい、こういったエピソードとなりました。Yeah, it was an important occasion. The implementation of these new laws on power harassment is a good step forward. はい、こういった法律が実際施行されるっていうのは、より良い職場環境づくりに向けてはとっても大きなステップだと思いますのでね。はい。それを機にこういったエピソードとなりました。Yeah. So, let's do our best to create a harassment-free environment, whether it's a 外資系 or a 同盟系, if it's a foreign company or a local company. Let's keep it all harassment-free. はい。外資系企業であろうと、日系企業であろう、どんな企業であろうと職場では、ハラスメントフリー、ハラスメントのないみんなが快適な職場づくりっていうのを目指していきたいですし、そのためには、自分が目撃する、受けてしまったらもちろんのことを、目撃した時にも黙ってない、無視しないでちゃんと、指摘する、そうやって改善していくということが大事でしょうね。Yeah. And finally, a big thank you to our partners at Daijob.com for doing all the hard work and asking their followers the questions about what phrases they wanted to learn. はい、今日ご紹介したフレーズは Daijob.com さんのアンケート結果によるものでした。というわけで Daijob.com さん、そういった調査結果をね、シェアしてくださってどうもありがとうございました。Okay. Tell me a joke, Terumi. Oh, okay. If you want to laugh, go to Terumi Ishii on TikTok. That's just beautiful, baka shi. ビューティフルでバカバカしくてちょっとクスッと笑いたくなったら、ぜひ私、石井てるみの TikTok アカウントに遊びに来てください。普通に石井てるみって、本名でやってますし、てるみ石74ですね。アカウントは。74。はい、74。生まれた年。Yeah, 生まれた date. July. I'm born on July 4th. Yeah. So. Oh. It's my birthday. Yeah. I knew that. Yeah, you know. そう。知ってるでしょ。そう。Yeah. I'm turning 37 soon! Anyways. And your baby is coming around my birthday. Yeah, let's look forward to that. Yeah. Okay, everyone, thank you so much for listening again. We will see you next week for a lighter episode of 外資系裏技英語。聞いてくださってる皆さん、今週もどうもありがとうございました。また来週は、ポップなトピック何かしらで、また職場で使えるフレーズをまたね、一緒に学んでいけたらと思います。今週もどうもありがとうございました。Thank you very much, everyone. Have a great week. Bye. Bye-bye. Thank you very much for listening. 裏技英語 is produced by Okomuriyaki Productions and can be found on Apple Podcasts, Spotify and other podcast platforms. Twitter と Instagram の外資系裏技英語アカウント裏技英語もぜひフォローしてください。YouTube チャンネルでもさらにコンテンツをお楽しみいただけます。Each episode comes with a study worksheet and these can be found on our homepage. Please Google 外資系裏技英語 and you'll find the homepage. そして、ポッドキャストを気に入っていただけたら、ぜひ職場の仲間やお友達に広めていただけると嬉しいです。もしくは、外資系裏技英語オフィシャル LINE スタンプを送ってみるのもいいですよ。外資系裏技英語スタンプは LINE のスタンプショップで購入できます。